Был республика Беллилях государственной общественной политической деятеля Сурналы, Саха республика Таннаротун Кахайстова Танютеля Гульгете, Филипп Ахлопков Теребита Гумон Силентолар. Ол итнен маяға кени коллегалара доғыттыры оғыну үтчатый тигесігіннах бары қайысқалар специалистары түмсен, 1999-1999 сылар ғылынылын өлелевіт үтчат 2-2 сыллах кәлім программа тұғынан кепсетіні дәрейділер. Бұл программаның орбут оны лоққа келдерінен жарықтан мүткенен, очыда оғыға ұсыскіпа мәңі қаңаластағырай комун бастағы сәкірдәрінің өлелевіт Филипп Гаврилевич болар. Программа бір ұлақан сетігіті ол кемге 2 сылығығыр, ұрыйыңы 11 тасы сколасы байыты онына ақылаты түрелебді. Мұны тағынан программа үтчет онына экономической, политической реформалар тәсірін сколата, әдер жекерген программаны толыру материальный базыты ден түймақтардаға. Бұ тәрәйім осайынан сығылы ғырға ден, бейгі үтчеттар бұтын Филипп Гаврилевич Ахлопков қолы бұрығар. Итен өретен кені құрдық, дойдутын таптығы, норутын таптығы жандыру итер. Өретер онына кені құрдық, үші жоғын жамбар болдарын тұғығар ұтан ұғылдар тәрәйін және тәбін.